Teman-teman, rekomendasi 2 senapan yang ready for big game ya, sama-sama memakai tabung Monel ya. Untuk unitnya ada dari Morgan nih. Yang pertama ada dari Morgan A1 yang popornya ini popor klasik ya, cakep banget nih. Panjang laras di sekitaran 70 cm-an ya, 60 sampai 70 cm-an. Harganya cuma di 1.950.000 saja. Lalu ada juga dari Morgan klasik yang paling best seller juga. Ini pastinya udah support banget buat big game ya teman-teman. Untuk unitnya memakai tabung Monel juga, panjang laras di sekitar 70 cm-an. Nah, untuk harganya sendiri cuma di 2.350.000 saja. Kira-kira kalian minat yang mana nih? Buat kalian yang minat, kalian bisa screenshot dan kirim ke WA kita saja.